الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бир башлап негет этейик Аллагь учун межитде тургъан чагъы заман иътикаф этмеге, Аллагь учун токътамагъа. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Бугюн 18-инде март айны, 2019-нчу йыл, асгьабаланы хабарларындан 40-нчы асгьаба. Булай динибизде де гёргенбиз. Кёп затланы Аллагьу Таала 40 булан байлагъан. Гьали Юнус алайгьиссалату вассалам китни ичинде 40 гюн къалгъан. Муса алайгьиссалату вассалам Аллагьу Таала булан 40 гюн сёйлеме гетип, оьлюп къалгъан. Кёп зат гьали эсгере башласакъ, ананы къурсагъында яш 40 гюнден сонг арышынма башлай. Шо кюйде бугюнгю асгьабаны да хабары кёп миллионлар булан бусурманланы къыямат гюн болгъунчагъа гьайран этеген асгьабаны хабарыдыр. Аллагьу Таалагъа ва Пайхаммаргъа берген сёзюнде шончакъы да бек герти табулгъан, нечакъы къыйынлыкълар гёрген заманда дагъыдан-дагъы оьзюню Аллагьгъа инанмакълыгъын, Пайхаммаргъа шо берген сёзюнде табулгъан. Оьзюгер енгиллик болса да, ихтияр берилген буса да, шо ерде артгъа къайтып, шолар сюеген затны айтып къутулма бола буса да, шо капирлени юреклерин ялытмай, оьзюню дини булан ислам динни абурун гётерген гьалда жан берген асгьабадыр бугюнгю асгьабабыз, радияллагьу ангьу. Гьар асгьабаны дюньяда оьзлени аты чыкъгъан уллу алимлер де оьзлени тарбиялагъан атадан эсе анасы болгъан деп эсгере. Гьали имам Бухари рагьимагьуллагь анасы тарбиялагъан, дюньялагъа айтылгъан, лап Къурандан сонг токъташгъан гьадислени жыйып язгъан адам. Олай дагъы да бар. Муну анасы ким деп сорасагъыз, бугюнгю асгьаба, аты муну Гьабиб, Зайдны уланы. Ансари, Мадина агьлу. Анасы Умму Имара. Алда эсгермеде эсгерген эдик. Угьуд къазаватда бусурманлагъа къыйын болуп, капирлер чапгъын этип, Пайхаммарны янында, алайгьиссалату вассалам, 10 адам тюгюл эсе къалмагъан эди деп айта. Шо 10 адамны бириси шу Умму Имара деген къатын гиши. Ва шуну уланы, шу бириси уланы да болгъан, мундан уллу уланы да болгъан Гьабибден. Шонда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Мен гёрмеген затны гёрдюм», — деп, шо къатын гишиден гетген гьал, Аллагь учун оьзюню къурбан этип, шо Пайхаммар алайгьиссалату вассалам саялы. Ону, иншааллагь, астаракъ хабарларбыз. Шолай анадан тувгъан уландыр Гьабиб бин Зайд. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан дуасы бар булагъа: «Баракаллагьу алайкум мин агьли байт, рагьимакумуллагьу мин агьли байт». Аллагь баракат салсын сизге, агьлу байт. Аллагь рагьмат этсин сизге, агьлу байт, деп, савлай ожакъ, эр-къатын ва эки де уланы къайда барагъан затдыр булай уллу талайлыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Сиз мени женнетде ёлдашларымсыз», — деп. Гьали биз эшитебиз, женнет булан сююнч берилгенлер 10 бар, 10 бар деп. Олар 10 бар, булай айтгъан заманда, гьали Агьмат женнетде, Ибрагьим женнетде деп, шулай атын санагъан заманда. А булай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Мени ёлдашымсан женнетде, къурдашымсан женнетде», — деп айтгъанлар кёп бар. Олар да англата, шо женнетге гиреген. «Сиз мени ёлдашларымсыз», — деген. Бу жагьил улан, жагьиллей бусурман болгъан. Муну атасы Зайд. Булар анасы да булан бирче ислам динге биринчи тагъылгъанлардыр булар деп айта. Лап шо 70 адам, 73 адам Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа оьзюню асгьабасы Мусъаб бин Умайрны Мадинадагъыланы динге чакъырма йиберген заманда, шо Мусъаб булан бирче 73 адам Пайхаммаргъа барып, бусурманлыгъын билдирип, бусурман болгъанланы арасында Умму Имара, шо анасы да, шо яшны, асгьабаны, эри де ва шону къардашы да, оьзю де гиччилей. Гьали, масала, бир, нечик айтайым, шунда бир 10 йылы болагъан яш. Гьали биз айтгъан эдик алдагъы гезикде, Пайхаммаргъа асгьабаланы арасында бирлери булай бусурман болуп, иман шагьадат да салып, бир де боюнуна бир зат да алмай динни яймакъ учун, намазын да къылып, оразасын да тутуп, шогъар рази болуп гете къала. А байъат деп айтагъан зат Пайхаммаргъа сёз бере. Дюньялагъа къаршы турабыз сен саялы. Малыбыздан да айрылабыз, агьлюлерибизден де айрылабыз, жаныбыз къурбан Аллагь учун. Шолай бергенлени арасында саллай шу ожакъ болгъан. Шу арасында шу гиччи яшы да болгъан. Валлагьи, яшман деп, мен о вакъти мени англавум ёкъ эди деп къоймагъан шу яш. Шончакъы да Пайхаммаргъа берген сёзюнде анасы да табулгъан, эркъардашы да табулгъан, оьзю де табулгъан. Ислам динде биринчи къатынгишидир деп айта шу Гьабиб асгьабаны анасы, оьзю къылыч гётерген, хынжал гётерген. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны якъламакъ учун, дин исламны гётермек учун. Къара, биринчи къылыч гётерген адам къатынгишилерден Умму Имара, атын билме герек. Умму Имара. Биринчи Аллагьгъа инангъан адам, эргиши болсун, къатынгиши болсун, биринчи инангъан адам кимдир? Хадижа радияллагьу ангьа. Биринчи ислам динде намаз къылгъан адам кимдир? Пайхаммардан сонг Хадижа радияллагьу ангьа. О саялы гёресиз, къатынгишилерден кёп зат, кёп зат юрюй бу бизин умматда. Муну къардашы Зайдни Абдуллагь болгъан. О да Зайд болгъан. Угьуд къазаватда шо уланына айта болгъан: «Мени елкем сенден къурбан болсун, мени нафсим сенден къурбан болсун, я Расулаллагь», — деп ябушагъан улан болгъан шо 10 адамны бириси, шону къардашы да. Бу улангъа гелгинче алдын муну анасыны гьакъындан хабарласакъ, муну уллу къардашы бу Абдуллагьны гьакъындан хабарласакъ, бу кимден алгъан олай уьлгюню, олай улан нечик болгъан, англашылажакъ дагъы да арив. Угьуд къазаватда Пайхаммаргъа къыйын болгъан заманда, асгьабалар да чачылгъан заманда, Халид асгьаба радияллагьу ангьу бусурман болгъунчагъа, шо окъ къаратагъан Угьуд тавну къырыйында гиччи тавдан капирлер чапгъын этип, Пайхаммарны янында кёп аз адам къалгъан. Шонда Пайхаммар къычыргъан: «Ман юдафиуни анни?» Мени ким якъласа бугюн деген. Къачмай шу Пайхаммарны янында туруп, мен шогъар сёз беремен, шо адам мени булан женнетде ёлдаш болажакъ деген. Шонда къалгъанланы арасында шулар болгъан. Шо Мусаб бин Умайр радияллагьу ангьу, биринчи Мадинада динни яйгъан асгьаба, шунда оьлме де оьлген, шагьит болуп. Абдуллагь капирлер уруп къолун гесген болгъан шундан. Шу гёню тутса тюгюл эсе тутмагъан эди. Анасы биргине бир къатын болгъан Угьуд къазаватда. Гьали 70 асгьаба оьлген, Гьамзат асгьаба оьлген. Шонда дагъы къатынгиши болмагъан. Бир къатынгиши болгъан. Бусурманлагъа авруйгъанларын шо байлайгъан, чыкъгъан бир къатынгиши болгъан. Амма шо бир къатынгиши буса да, 1000 эргишиге тиеген кюйдеги къатын эди деп айта. Уланын байлап шо ерин. Ола къолунга тутду уланын, тай ягъагъа деп айтмагъан. Токътама, бар, Пайхаммарны якъла деп, шо уланын йиберди деп айта. Сонг бу уланына ургъан адамны гёрген бу. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Гьей Умму Имара, она гьана уланынгны къолун гесген адам», — деген. Шо ерде шо уланын къолун гесген адамны анасы уруп оьлтюрме де оьлтюрген. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны онда якълай туруп, алда да хабарладыкъ, бирлери къучакълап, аркъасы кирпини аркъасы йимик деп айта, окълар гире туруп. Умму Имара радияллагьу ангьа, баягъы Ибну Къамиа, шо пайхаммаргъа къую къазгъан болгъан шо Ухуд къазаватда бир капир, нажас. Балики, яхшы теренлиги булан эки гюн къазгъан деп айта къуюну. Пайхаммар тюшюп алмасмы экен шо къуюгъа деп. Гертиден де, шо шайтан малъунну негети мурадына етген. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзюню сыйлы болгъан бети булан шо къуюгъа тюшюп, йыгъылып, тишлери де уккан, артда бир башы да ярылгъан. Шо Ибну Къамиа гёрюп, йыгъылгъанын башына да ургъан деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, нечик де Пайхаммарны шлеми болгъан. Шо тыймакъдан о ягъындан ургъан, бу ягъындан ургъан Пайхаммарны алайгьиссалату вассалам, шо шлемине шулай гирип, дагъы къангъа юзген болгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Тек оьлтюрюп болмагъан, оьзюгер Аллагь налат болгъан. Умму Имара о затны гёрюп, Саъд бин Аби Вакъкъас деген асгьаба, алда эсгердик, о да чапгъан. Умму Имара да чапгъан Пайхаммарны якъламакъ учун. Шо Мусъабны оьлтюрдю деп айта Ибну Къамиа. Мазаллы адам болгъан, капир адам. Барып, шогъар мен чапдым деп айта, асгьабаны оьлтюрген Ибну Къамиа. Ур эдим, ур эдим, бек санларын бегитген темирлер булан, мени урагъан зат асар этмей деп айта. Оьзю уруп, шу инбашыма ярды деп айта, бир йыл къалдым дей шондан инжине туруп. Адамны шу къолу гиреген кюйде ярып йиберди дей инбашымны. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо къыйынлыкъда, шо Ухуд къазаватда, шо гьал тюшюп турагъанда оьзюгер къычырды Умму Имараны уланына, бу Гьабибден уллу уланына: «Гьей Абдуллагь, бар, ананга етиш, ананга кёмек эт», — деп. Барып, ана шо ерде де гёресен, къазаватда да, гьали Пайхаммарны якълай тура. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Мени къой, ананга бар», — дей. О заман анасы айтгъан: «Мени къой, Пайхаммаргъа бар», — деп айтгъан дей. Шолай тарбиялагъан анасы болгъан Умму Имара. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу сув ичире тура болгъан деп айта. Пайхаммар къычыргъан заманда сув ичире тура болгъан, кувшин. Шо кувшинни ташлап, Пайхаммаргъа кёмек тарыкъ дегенде, давгъа гирип къалды. Давгъа гирмеге онгарылгъан адам болмагъан бу къатын гиши. Гийген савуту да ёкъ. Шонда 12 ярасы болгъан къаркъарасында. Бир къолу да шундан, билегинден гесилип, давдан къайтгъан. Шо давда да шолай къыйынлыкъгъа тюшсе де, шондан сонг 20 йыл яшагъан Умму Имара. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан бугъар: «Гьей Умму Имара, ман ютикъу ма тутикъу?» Ким этип бола шу сен этип болагъан затны деп айтгъан. Шончакъы да къатын гиши болуп, шо гьалда давгъа гирип. О заман Пайхаммаргъа айтгъан: «Я Расулаллагь, — деген, — дагъы да, дагъы да уллусун да боламан, — деген. — Санларымны гесек-гесек этип тураса да, жаным, атам, анам сенден къурбан болсун, я Расулаллагь», — деген. О заман Пайхаммар айтгъан: «Гьей Умму Имара, сен не зат сюесен?» — деген. «Гьей Умму Имара, сен не зат сюесен?» — деген. Къара, шо къыйынлыкъда да Пайхаммар шо къатын гишини юрегин сююндюрме сюе. «Сагъа ёлдаш болма сюемен, я Расулаллагь», — деди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: «Сиз баригиз де магъа женнетде ёлдашларсыз. Сен де, эринг де, бириси уланынг да». О бириси ёлдашлар да шо ерде Пайхаммаргъа кёмек этди. Шолай къатын гишилер болгъан. Мен къатын гишимен деп болмагъан. Дин учун, Аллагь учун бир затгъа да токътамайгъан. Ондан сонг о къатын гиши айта болгъан: «Валлагьи, — дей болгъан, — шо Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шо берген сёзюнден сонг бу яшавда мен бир затгъа да гьёкюнмегенмен», — деп айта, оьтгерилген затгъа. Ондан уллу зат бармы Пайхаммаргъа ёлдаш болмакъдан? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам кёп айтма да айта болгъан. Нече де уллу иш гёрюп къалдым шо къатын гишиден деп эсгере болгъан Умму Имараны гьакъындан. Аллагьу Таала, я Аллагь, женнетде Умму Имарагъа да, муну уланларына да бизин де ёлдаш этсин, я Аллагь, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам янында. Сонг да Гьабиб бин Зайд, муну уланы, жагьиллик, муну юрегине иман гирди. Анасы ва атасы булан, ва анасыны эркъардашы булан, ва оьзюню эркъардашы булан Мадинадан башлап Пайхаммарны гёргюнчеге о Мусъаб асгьабадан таба юрегине иман гирген эди. Пайхаммаргъа сагъынып, булар Пайхаммар булан байъат этмеге барды шо 70 нече адам ичинде, уьч адам ичинде. Оьзюню гиччи къолун Пайхаммаргъа узатды дей. «Жаным къурбан болсун сенден, я Расулаллагь», — деп. Къарангы гечеде Маккадагъы капирлерден яшынып, гёрме ярамай бирев де, Маккадан тайып бир якъгъа биринчи динни гётерген адамлардыр шулар. Шо гюнден сонг деп айта, Гьабиб бин Зайд оьзюню атасындан да, анасындан да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны кёп сюйдю деп айта. Ва оьзюню аявлу жанындан да кёп сюйдю. Гьабиб бин Зайд Бадру къазаватда болмады деп айта. Неге тюгюл эсе, Бадру къазаватда бу гиччи эди деп айта. Шу анасы ва эркъардашы ва эри дав этген давда да, Угьуд къазаватда да бу болмады. Неге тюгюл эсе, гиччи эди деп айта. Къара, гиччи эди деген заманда 14 йыл да болмайгъан яш. 12 йыл, 13 йыл, 14 йыл болагъанлар давгъа чыгъа болгъан. Амма шондан сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьали 22 йыл динге чакъырды чы. Къалгъан къазаватларда Пайхаммар дюньядан гетмеге бир йыл къалып, бир йыл алда шагьит болуп, ялгъанчы Мусайламат, пайхаммарман деп чыкъгъан адам болгъан. Гьар заманны оьзюню бир фиръавну болагъанда йимик, бизин умматны бир фиръавну деп айтмагъа ярайгъан кюйдеги адам болгъан шо Мусайламат. Шону къолундан таба оьлдю, шагьит болуп. Иншааллагь, ахырда эсгерербиз. Къарагъыз, оьзюгюз ойлашып къарагъыз, нече къазават болгъан. Бир къазаватдан да къалмай деп айта шу улан. Эки къазават башындагъы къалгъан. Аллагьу Таала адамгъа оьлме буюрмаса, оьр даражалар алма буюрса, инсан оьлмей. Гьали биз азындан алда гёрдюк шу Новая заттыр бу, Зеландиямы. Шу нечакъы да озокъда бусурманлар языгъына чыгъа, шагьит болуп оьле. Но тек шу асгьабалагъа ошамады шулар бириси де. Шагьит болгъандыр, иншааллагь, Аллагь къабул этсин. Бусурманлар, гёресен, къара, бир къолун гесе чаба къайтарады, эки къолун гесе, Жафарны хабарларын охудукъ, байракъны эки де терсеги булан тута. Шу уруп йыгъып къойгъунчагъа алгъа бара. Къаркъарасында 90 яра бар эди деп айта Жафарны, ягъагъа тайдыргъан заманда, радияллагьу ангьу, бир де яра ёкъ эди аркъасында яда къабургъасында деп. Шу бир неби шу алгъа багъып, шу женнетни салгъан юрегине, шу Аллагьны разилигин аламан деп. Шондагъы бусурманлар нечик эди? Бир талпа жыйылып, бу якъда ятгъан, бу якъдагъылар атышып тура. О якъдагъылар ятып тура, къаравуллагъан, оьзлеге атышгъынча. Къырыйындан бирлери къачып чабып гете. Къайда Аллагь учун чабып? Аллагь учун оьлесен чи, шагьит болуп чаба туруп оьл, ятып оьлме. Не болса да бусурман адам, сагъа капир адам гелген уьстюнге. Энни бусурман бусурман уьстюне гелсе, къач, тай деп айта. Энни капир адам я, ачыкъдан. Шолай затлар бусурманлар билме тарыкъ. Шолай иш болгъан заманда герти шагьит болуп оьлемен, оьлемисен. Неге давда да, гьатта давда бек Аллагьу Таала ачувлангъан, давда арт берип къачагъанланы, капирни гёрген заманда. Сизде бир бармыса, капирлер эки къат артыкъмыса, эки бармыса, сиз къоркъмагъыз, чабыгъыз деп айта. Шонда бусурманлар къачса, Аллагьу Таала уллу гюнагь этгенлиге санар деген оланы. Шагьитлер боламыса да, къара, шагьитлер бола деген зат тайды, къачса. Нечик де олар къачма да къачма, ятып къалды. Герти кюйде чапма тарыкъ эди. Сонг да бусурман адамны савуту болмакъ да муна шулай ишлерде сюннетге гире. Бусурман адам оьлемисем, я мен ажалым гелсе оьлемен деп ятып къалма тарыкъ тюгюл. Сен оьлемисен, шагьит болуп оьл. Капир адамны оьлтюрюп оьл. Мунда охудукъ чу биз, 80 йыл, 90 йыл болагъан адамны давгъа барып, биревню сама оьлтюрюп оьледи. Дин душманы. Ону адамны оьлтюрген буса, бири сама шончакъы адамны къутгъаргъан бола эди. Огъар етишеген уллу даража бар. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Тогъузунчу йыл гьижратда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккада 13 йыл, Мадинада 9 йыл. 10 йыл даъват этген, тогъузунчу йыл болгъан зат. Гьали къара, ислам дин лап гючлю болуп гётерилген. Гьали Пайхаммар парахат болса да ярай деп ойлашасан тюгюлмю? Дюньядан гетме бир йыл къалгъан, динни тюбю орну булан тайдырып къоймагъа капирлер янгы аз къалды. Шу Мусайламат деген ялгъанчы пайхаммар, кёп халкъы бар, кёп адамы бар адам болгъан. Гёремисен, бу динибизде парахат болма заман ёкъ. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Аллагьу Таала айта: «Сен Аллагьгъа къуллукъ эт, сагъа оьлюм гелгинче», — дей. Шо кюйде шайтан да къоймай инсанны, 70 йылгъа чыгъып къалса да, ол Аллагьгъа намаз къыла туруп, жамаатгъа, гьажилеге бара туруп, шо умуту таймай шону адашдырып къоймакъдан. Шонча гючлю болгъан заманда къайдан геле алды бу аскер? Кисра пачаланы оьтген эди бусурманлар. Римлени оьтген эди, шунча уллу капирлени оьтген эди, дюньяны чайкъайгъан. Шо тарыкъсыз бир араплар бир ерде жыйылып, шонда йимик уллу дав болмагъан деген кюйде шончакъы да уллу дав болду деп айта. Кёп бусурманлар къырылды. Шо Мусайламагъа геле, ялгъанчы пайхаммаргъа. Бу адамларын да алып, йыракъдан, яхшы, 1000 километрлер йыракъ деп айта оланы турагъан ери Мадинадан. Бусурман болма сююп геле бары да адамлары да булан бу. Оьзюню халкъыны арасында булай аты бар, абуру бар адам бу. Тек олар тюелерин Мадинадан къыр ягъында къоюп, пайхаммарны янына барысы да гетген, бир адамны къарама къоюп. Шо къарайгъан адам ким болгъан? Тюелерине, матагьына, шо Мусайлама. Пайхаммарны янына оьзю бармагъан, ёлдашлары булан баргъан. Шолай кёп халкъ табун-табун болуп, бусурман болуп, оьзлер гелип тура болгъан. Шолай вакътиси болгъан, ахырдагъы йыллары. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу Мусайламаны халкъын, къавумун бек сыйлады, абурлап, савгъатлар да берип йиберди. Ва олагъа айтды, бу бирдагъы савгъат берди, шо тюелеригизге къарай туруп къалгъан адам бар чы, шогъар да савгъат деп, огъар да савгъат берип йиберди. Шолагъа берген йимик. Дагъы савгъатланы да алып, булар барысы да къайта оьзлени юртуна. Гелгенде юртуна Мусайламат айта, халкъгъа билдире: «Мен де пайхаммарман», — деп. «Мен де пайхаммарман, шу Мугьаммадны Аллагь пайхаммар этип йиберген йимик, мени де йиберген». Муну артындан кёп халкъ тюше деп айта. Я, пайхаммарны гёрген адам бар да, гёремисен? Адашып къалып бола экен. Шолар, оларда бек нацизм деген зат болгъан, оьзленики, бизинки деген зат. Гьали бусурманланы арасында да бола. Гьатта шончакъы да эрши зат динибизде, устаз, устаз, муридлер бир-бирине эришеген гьалгъа тюшюп къалгъан гьали. Бир мурид бир мурид устазына бармай. Я, мени устазым бу, о устазгъа вообще гёрме де бармайман, зияратгъа да бармайман. Муридлер бир-бирине, Аллагь сакъласын. Шондан яман зат болмас бизин динибизде. Валлагьи, шондан яман зат болмас. Муна гьана шу кимден гелгенин билме сюемисен, шулай хасиятлар, муна Мусайламат. Не дей болгъан билемисиз? Шо бусурман болгъан адамлар айта болгъан: «Ашгьаду анна Мугьаммадан ла садикъ». Мен шагьатлыкъ этемен, Мугьаммад гертичи дей болгъан. Яни гёрген чи аламатларын, сыпатларын, сёйлегенин. «Ва анна Мусайлимата ла каззаб». Амма шу бизин Мусайламатыбыз ялгъанчы деп айта болгъан. Шогъар да шагьатлыкъ этебиз. «Валакинна каззаба Рабиата агьаббу илайя мин садикъи Мударин». Бизин ялгъанчыбыз деген, нечакъы ялгъанчы болса да, магъа бек аявлудур, артыкъ деп, Мудар деген пайхаммарны тухуму тайпасындан, неге, гертичи адамдан деген. Шоланы гертичисинден, бугъар къара, бу адашмакълыкъгъа. «Валамма къавия саиду Мусайлима». Мусайлиманы Саид деп айта, къолу къатгъанда, адамлар артына тюшюп, жыйылып, аскер болгъан заманда, оьз-оьзюгер инамлыгъы артгъан заманда, гьали бу къара Мусайламат этеген затгъа, пайхаммаргъа язып йибере бир къагъыз. Булай яза: «Мин Мусайлимата расулиллагь ила Мугьаммадин расулиллагь, саламун алайк». Мусайлиматдан, Аллагьны элчиси деп башлап оьзюню яза. Аллагьны элчиси Мугьаммадгъа: «Саламун алайк, салам алейкум. Амма баъд, ондан сонг, фа инни къад ушрикту фи амрин маак». Сен де, мен де гьали ортакъчы болдукъ дей пайхаммарлыкъгъа. Магъа да гелди пайхаммарлыкъ. «Ва инна лана нисфал арди ва ли Къурайшин нисфал арди». Бизге топуракъны яртысы болсун деген, дюньяны яртысы, къара, елеме сюймей бу аны. Дюньяны ярты ягъы сагъа деген. «Валакинна Къурайшан къавмун яътадун». Болса да Къурайш гьатдан озагъан адам бар. Сен билемен, токътамажакъсан дей. Ярты булан да дагъы да саллай елеме сюерсен дей. Шуну магъа къоюп къойсанг, мен де пайхаммар болайым, сен де пайхаммар бол, дав юрюмесин арабызда деп. Мюкюр болгъанны сюе пайхаммар. О вакътиде дагъы да гьатдан озагъан адам бар. Токътамайгъанын билемен деп айта амма. «Ва баъасал китаба маъа ражулайни мин рижалигьи». Эки адамдан таба шу язгъан къагъызын пайхаммаргъа йибере. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа шу къагъыз охулгъан заманда эки де гишиге айтды, о кагъызны гелтирген. «وما تقولان أنتما؟ Сиз экигиз де не айтасыз?» — деген. Шону йимик о да пайхаммар, мен де пайхаммарман деп айтамыз. Булар бусурман болуп гетген эди чи олар да. «فأجابا: نحن نقول كما قال». Биз де шо Мусайламат айтгъан затны биз де айтабыз. Вагь, муна динден тайды, муртатлар болду. «فقال لهما». Динден тайгъан адамны уруп оьлтюрмек тюгюл бизин динибизде. Бусурман болуп, бусурманлыкъдан чыкъса, шариат, закон, уруп оьлтюре шону. «أما والله», пайхаммар айта тура бугъар, «Аллагь гьакъ учун мен ант этемен», — деген. «لولا أن الرسل لا تقتل لضربت عنقيكما», — деген. Булай элчилер бар чы, кагъыз етишдирегенлер. Арапларда намус-ягь бар, адат бар. Элчи болуп гелген адамлар оьлтюрюлмей болгъан буса, деген, мен сизин оьлтюрежек эдим, деген. Элчилени адаты, эдеби, нечакъы, гьали олар бусурман йимик гелмей, элчилер йимик гелген. Мен сизин оьлтюрежек эдим, деген. Тек оьлтюрмеймен кагъыз гелтирген адамлар. Амма о Мусайламат пайхаммар йиберген адамны нечакъы да яман кюйде оьлтюрген, ахырда гележек. Сонг Мусайламатгъа яза пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «بسم الله الرحمن الرحيم. من محمد رسول الله إلى مسيلمة الكذاب». Мугьаммаддан, Аллагьны элчиси, ялгъанчы Мусайламатгъа. Мугьаммаддан, Аллагьны элчиси, ялгъанчы Мусайламатгъа. «السلام على من اتبع الهدى». Огъар салам бермеди. Салам чы тийишли Аллагьны ёлуна таби болгъан, тюз ёлгъа тюшген адам. Огъар салам бермеди, гёрдюнг чю. «أما بعد», ондан сонг, дагъы да язгъан затларын эсгермей къоя. «فإن الأرض لله يورثها من يشاء من عباده والعاقبة للمتقين». О топуракъ сен салгъан масъала бар чы, гьали де нечик урула бу топуракъ къалмагъа кёп зат бизин якъда. Топуракъ Аллагьныки деген. Аллагьу Таала ону оьзю сюйген къулларына бере деген. Сюйсе ону магъа бере, сюйсе башгъасына бере. Мени топурагъым, сени топурагъынг, топуракъны масъаласын пайхаммар сёйлемеди, сёйлемеди. Бу Аллагьны иши. Аллагьгъа. «والعاقبة», тек гьар затда ахыры, «للمتقين», Аллагьдан къоркъгъанлагъа деди. Шону йиберди эки адам булан бирче пайхаммар да оьзюгер кагъызны. Ону Мусайламат ялгъанчы, ону охугъан заманда бирден-бир ачуву чыгъып, не яман, не фитне этип боламыса, пайхаммаргъа къаршы ишлеме башлады. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ону токътатма сюйдю. Аста къой, гьали бусурманлар да булай да гючю де кёп вакътиси чи дагъы. Гьали ондан кёп уллуланы да йыкъгъан. Аста къой деп айтма сюе, о гьеч пешемей. Гертиден де, пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетген, шо бир йылны ичинде дав битмеген, кёп узакъ юрюген. Абубакар асгьабаны заманында ахырында гелген шо адам. Шонда Гьабиб бин Зайдны да, бугюн эсгерген асгьабаны да, жагьил яшны, къара, жагьил яшны, 40 йыл болагъан гиши тюгюл. Шо яшны къоччакълыгъына, шону таза кюйде оьсегенлигине, жап-жагьил яшны йибере. Дагъы да бир ёлдаш да алып болгъан. Имандан толгъан эди деп айта, башындан эки де аякъларын елип яш деп айта. مضى حبيب بن زيد, ёлдашы да булан бу пайхаммарны буйругъун юрютмеге шо 1000 километрге гетди. Бир де осал болмады, бюдюремеди, валлагь, артгъа салмады деп айта. Кагъыз къолуна тюшгендокъ термеди. Тавланы тавларына мине туруп, энишлерине тюше туруп, шо Бани Гьанифат дегенлени уьйлерине етишди. Наждни уллу ерлерине, тёбелерине. Шонда барып, шо Мусайламатгъа шо кагъызны берди. Мусайламат шо кагъызны охугъандокъ, тёшю ачувдан толду деп айта. وبدأ الشر, яман затлар ойлашма башлады. Къарагъандокъ, бетинде гёрюндю деп айта. Гьали бири къутулгъан чы дагъы муну. Бирин оьлтюрмеген, себебин айтажакъман. Амма бу Гьабибни бу оьлтюрген. Бетинде гёрдюк дей, валлагь, шу гьали бизин бошуна йибермежек. Оьзюню бир эрши дамгъа-дамгъа бети бар эди, сари. وأمر بحبيب بن زيد, болагъа айта экисине де: «Сиз, мен халкъымны жыяман дей, гьали шу Фиръавун Муса пайхаммар булан эришген заманда нечик жыйгъан эди бары да халкъны. Жыйылды, бары да халкъны жыйыла, къоркъутма да къоркъута, сиз айтыгъыз: Мугьаммат пайхаммар, мен де пайхаммар деп айтыгъыз. Дагъы зат талап этилмей сизден», — деген. Шону да айтып гетип къаласыз деген. Булар енгилмеген заманда Зайдны байлай. А муну ёлдашы Мугьаммат пайхаммар: «А мен киммен?» — деген. «Сен не дюрсен?» — деген. Тек ичинде о асгьаба айтгъан деп айта: «Сен чи уллу дажжалсан», — деп айтгъан. Гьали шу динде сени оьлтюре буса, сёз булан къутулмагъа ихтияр берилген шо ерде. Юрегинде Аммарны хабарын биле эдигиз чи, баягъы асгьабалар Аммар динден тая алгъан дегенде, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Аммаргъа сорады: «Иманынг нечикдир?» — деди юрегинде. Анасын баягъы оьлтюрдю, копьё булан атасын оьлтюрдю. «Иманынг нечикдир юрегингде?» — деди. «Валлагь, инанаман сагъа, я Расулаллагь». Баягъы ата-анасын оьлтюргенде будире алгъан эди Аммар. О заман асгьабаланы шо сёзюн токътатмакъ учун Пайхаммар айтды алайгьиссалату вассалам: «Аммар башындан аякъларына ерли имандан толгъан», — деп айтды. Шолай чарасы болгъанда, айтгъан булан имандан чыкъмай, иманы да осал болмай о адамны. Тек шолай къыйынлыкъ болгъанда оьлюп алмакъ артыкъ деген. Енгиллик берилген. Амма шо асгьабаны ёлдашы айтгъан: «Сен не дюрсен?» — деп битдирип къойгъан. Ону къойгъан. Гьали гелди бу Гьабиб бин Зайдгъа. Байлап бугъавлагъа да айтды оьзюню аскерини башын тутгъанлагъа: «Тангала шуну гюн чыкъгъан вакъти, сагьат 10-ларда, шуну бары да халкъ да бар ерде шогъар сынавлар этме сюе гьали, сёйлетмеге». Онг ягъында олтургъан лап башчылары, сол ягъында да олтургъан лап яман адашгъан адамлары, гьатта бары да халкъгъа гирмеге де ихтияр берди деп айта. Къара, бу жап-жагьил яш, бир 18, 19, 20 йыл болмай яш. Сонг Гьабиб бин Зайдны гелтирип, авур, авур оьзюгер байлангъан бугъавлары да булан, шо бары да халкъны арасында гьеч башын салландырмады деген. Шуну айтагъан ер, къарагъыз. Башын салландырып гелмеди. Башын да гётерген кюйде, аркъасында шу копьё йимик къатгъан, лап тюз копьё йимик деп айта. Башын танавун да гётерген кюйде гелди деп айта. Огъар Мусайламат къарап айтды: «أتشهد أن محمدا رسول الله؟ Сен шагьатлыкъ этемисен Мугьаммад Аллагьны элчиси деп?» فقال, бу айтды: «نعم، أشهد أن محمدا رسول الله. Герти, мен шагьатлыкъ этемен Мугьаммад Аллагьны элчиси», — деди. فتميز مسيلمة غيظا. Ону къаттырып айтгъан кююне соравуна жавап берген. Тек къаттырып айтгъан кююне ачуву чыкъды деп айта. «وتشهد أني رسول الله؟ Дагъы да шагьатлыкъ этемисен мен де Аллагьны элчиси деп айтып?» Гьали бирисин айтгъанда энни. فقال حبيب. О заман Зайдны уланы Гьабиб айтды, бираз ону бир мысгъыллагъан къайдада: «إن في أذني صمما عن سماعي. Мени къулакъларым бираз эшитмей сен айтагъан затны», — деди. Эсине гелди Мусайлама, гертиден де биринчи гезик эшитмей къалгъандыр деп. «ما تقول؟ Сен айтагъан затны мен арив эшитмеймен». فامتقع وجه مسيلمة. Мусайламаны бети арышынып гетди, нечик эшитмей болгъан. Эринлери къартыллама башлады, ачуву чыгъып. وقال لجلاده, оьзюню баягъы шу гесеген чыбыкъ урагъан хынжалы бар тутгъанлагъа айтды: «اقطع قطعة من جسده. Шуну чархындан о бир гесекни гесигиз», — деди. Нечик эшитмей. فأهوى الجلاد على حبيب بسيفه. О заман шо къылыч урагъан адам уруп къылычы булан чархындан о бир гесегин гесип йиберди деп айта. Шо гесген гесеги ерге тюшдю. Сонг Мусайламат къайтып айта бугъар: «أتشهد أن محمدا رسول الله؟ Сен шагьатлыкъ этемисен Мугьаммад Аллагьны элчиси деп?» قال: «نعم، أشهد أن محمدا رسول الله», — деп. Эшите чи, герти шагьатлыкъ этемен Мугьаммад Аллагьны элчиси деп, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къайтып айта: «وتشهد أني رسول الله؟ Сен шагьатлыкъ этемисен мен де Аллагьны элчиси деп айта?» قال: «قلت لك, мен сагъа айтдым чы, إن في أذني صمما عن سماع ما تقول. Сен айтагъан затны мени къулакъларым эшитмей». Ай, не зат англашыла? Пайхаммардан къайры дагъы да ялгъан, дагъы да пайхаммар бола деген затны ойлашма да сюймей, масхарагъа тилине гелтирме де сюймей, англама да сюймей. Эшитмеймен сен айтагъан затны. فأمر بأن تقطع من جسده قطعة أخرى. Уругъуз деп бирдагъы керен, бирдагъы санындан бир гесегин гесди. О гесеги де ерге тюшюп гетди деп айта. والناس شاخصون بأبصارهم. Адамлар бары да къарагъан, гёзлерин аралтып, бу жагьил яшны, бир затны гёрмеген, дин саялы санларын гесе муну, къатып тура. Мусайламат сорай, къайтып шо бир затны айта, къайтып уруп санын гесе, иман шагьадатны гючлендирип айтып турса тюгюл эсе, Гьеч, нечакъы санларын гесе туруп деп айта. Ахырда тилин гесди деп айта. Тилин гесип айта: «Сен шагьатлыкъ этемисен Пайхаммар Аллагьны элчиси деп?» «Этемен», — дей, башы булан айта. Сонг айта: «Сен шагьатлыкъ этемисен мен Пайхаммар?» — деп айтып. «Этмеймен», — деп башы булан айта. Тили булан сёйлеп болмай. حتى صار نحوا من نصفه بضعا مقطعة منثورة على الأرض деп. Шо Гьабиб бин Зайдны чархыны ярты гесеги, ярты яны, ярты яны гесек-гесек бола туруп ерге тюшдю деп айта. Ура гесе, ура гесе, ура гесе туруп. Шонда да ثم فاضت روحه, шолай ругь, жанын берди деп айта Гьабиб бин Зайд, оьзюню эринлеринде Пайхаммарны атын эсгере туруп. Оьзю шо Пайхаммаргъа яш вакъти берген сёзюне. Гёресиз, къардашларым, нечик асгьабалар динни тутгъан, динге оьзюню Аллагь учун бергенлер болгъан. Гьали шолагъа ошамасакъ, ошама къаст этмесек, олар межит къурагъанда, мадраса къурагъанда, сугьбатлар болгъанда, шулай зикру мажлислеге, Аллагьны эсгермеге исси ерлерде, шулагъа да эринсек, асгьабалагъа ошагъан болабызмы? Валлагьи, болмайбыз. Телевизорлардан сарынлагъа да къарап, бош юмакъ, бош кинолагъа да къарап, шону булан оьтгерип турсакъ, асгьабалагъа ошагъан ерибиз боламы? Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин эс табып, тавба этип, шу асгьабаны хабарларындан дарс алма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Гьали къарайгъыз. Сонг муну анасына хабар геле. Валлагь, сени уланынгны, къатынлар айта, сени уланынгны оьлтюрдю, гесек-гесек этип деп. Биз баягъы биз айтгъан Умму Имара бар чы, радияллагьу ангьа. О заман айта: «لمثل هذا أعددت». Шу уланымны деп айта. «لمثل هذا أعددت». Шу уланымны шулай къыйынлыкъланы гётермеге, Аллагь учун шулай затлагъа чыдамагъа оьсдюрген эдим деген. Шулай затлагъа шуну яшдан берли онгаргъан эдим деп айта. لقد بايع رسول الله صغيرا. Шу мени уланым Пайхаммаргъа сёз берген эди гиччи вакътисинде. ووفى كبيرا. Уллу болгъанда да шу сёзюнде таза герти муъмин болуп табулду дей. Мен шуну Аллагь учун сабурлукъ этемен шогъар дей. Сонг айтгъан, шуну оьлтюрген Мусайлама: «Эгер Аллагьу Таала магъа бир гюч берип, шо магъа къаршы болса, — деген, — шо Мусайламаны къызларына, къызардашларына бетлерин тюйюп илейген кюйде яс этдирежекмен», — деп, шо къатынгиши шу сёзлени де айтгъан. Тек шу сёзлени айтмакълыгъы деп айта Умму Имараны. Шу уланына ачув аламан деп болмагъан деп айта. Шу Пайхаммарны, шунча кёп сюеген Пайхаммарны къоюп, шолай ялгъанчы адам чыкъгъан саялы шогъар ачуву чыгъып айтгъан деп айта. Абубакар асгьаба, гьали Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да дюньядан гетип, Абубакар асгьабаны заманында гьали дав юрюлюп тура, шоланы къырып битдирип болмай. Кёп бусурман оьле къалгъан. Башгъа давларда, саллай шу давларда оьлген чакъы зат, шунда оьлген деген кюйде де бек гючлю ябушагъан халкъы да болгъан, къоркъув деген затны да билмейген. Гёргенсиз Халид бин Валидни киносун. Халид бин Валидни де баш этип, радияллагьу ангьу, давгъа гирген. Абубакар асгьаба Халид бин Валидни йиберген баш этип. Шо давгъа къошулгъан Умму Имара, шо къатынгиши де. Насиба ал-Мазия деп айта. Оьзюню бириси Абдуллагь деген уланы да. Угьуд къазаватда болгъан Пайхаммар булан бирче, гьеч олай яралангъанбыз дагъы таман деп къоймагъан. О уланы да геле, бу Умму Имараны къолу да ёкъ, биле алгъан заманы бир къолуну гесеги де ёкъ. Яни Аллагь учун къазават этме чыгъып деп айта. Булар ачув алып бизге чыкъмагъан. في يوم اليمامة, лап да шо гючлю дав болгъан гюн, баягъы Мусайламаны ким оьлтюрдю? Вагьши. Вагьши. Вагьши Гьамзат асгьабаны да оьлтюрген эди. Пайхаммарны агъасын бусурман болгъунча копьё булан уруп. Шонда «Аллагьу акбар, алгьамдулиллагь» деген. Лап Пайхаммаргъа аявлу адамны оьлтюрюп къойгъан эдим. Гьали лап Пайхаммарны ачувун чыгъарагъан Аллагьны душманын оьлтюрдюм. «Аллагьу акбар» деп къычыргъан. Шо заман шу къатынгиши деп айта, Умму Имара эшитип, шу Мусайламаны йыкъгъанын. Шу бир арслан къаплан нечик чаба деп айта, тиш тайпасы. Шо кюйде чабып, шу бусурманлар арасына гирип, шу Мусайламаны гёзлери булан оьлгенин гёрюп, «أين عدو الله؟ Къайда Аллагьны душманы? Къайда Аллагьны душманы деп, шону оьлгенин гёрюп, яв болгъан деп айта. Къарагъыз, мунда айтмагъан, къайда шо мени уланымны оьлтюрген адам деп айтмагъан. Аллагьны душманы къайда деп къычыра туруп гелген. Шолай гючлю имандан толгъан къатынгиши болгъан, муна шулардыр Пайхаммаргъа ёлдашлар, шулагъа ошагъанлар да. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин де Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан айырып къоймасын, я Аллагь, дюньяда ва ахыратда. Шолай дин саялы жан бергенлери бар, олар женнет агьлулардыр. Бирлери, муна гёресен, Пайхаммарны гёрсе де, жагьаннам агьлулардыр. Аллагьу Таала адашдырмасын, я Аллагь. Гьабиб бин Зайдни рухундан ва бары да сыйлы болгъан асгьабаланы рухундан, бизин бийибиз Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан башлап, бары да пайхаммарланы рухларындан, агьлу байтларыны рухларындан. Аль-Фатигьа. Бисмиллагь. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد.